Tableau de la nature de François-René de Chateaubriand. 1. Invocation. Je voudrais célébrer, dans des vers ingénus, les plantes, leurs amours, leurs penchants inconnus. L'humble mousse attachée aux voûtes des fontaines, l'herbe qui d'un tapis couvre les vertes plaines, sur ces monts exaltés le cèdre précieux qui parfume les airs et s'approche des cieux pour offrir son encens au Dieu de la nature, le roseau qui frémit au bord d'une onde pure, le tremble au doux parler dont le feuillage frais remplit de bruits légers les antiques forêts. Et le pin qui, croissant sur des grèves sauvages, semble l'écho plaintif des mers et des orages. L'innocente nature et ses tableaux touchants, ainsi qu'à mon amour, auront part à mes chants. 2. La forêt. Forêt silencieuse, aimable solitude, que j'aime à parcourir votre ombrage ignoré. Dans vos sombres détours, en rêvant égaré, j'éprouve un sentiment libre d'inquiétude. Prestige de mon cœur, je crois voir s'exhaler des arbres, des gazons, une douce tristesse. Cette onde que j'entends murmure avec mollesse, et dans le fond des bois semble encore m'appeler. Oh, que ne puis-je, heureux, passer ma vie entière, ici, loin des humains, au bruit de ces ruisseaux, sur un tapis de fleurs, sur l'herbe printanière, qu'ignoré je sommeille à l'ombre des ormeaux. Tout parle, tout me plaît, sous ces voûtes tranquilles. Ces genêts, ornements d'un sauvage réduit, ce chèvrefeuille atteint d'un vent léger qui fuit, balancent tour à tour leurs guirlandes mobiles. Forêt, dans vos abris, gardez mes vœux offerts. À quel amant jamais serez-vous aussi chère? D'autres vous rediront des amours étrangères, moi, de vos charmes seul, j'entretiens vos déserts. 3. Le soir, au bord de la mer. Les bois épais, les syrtes mornes, nus, mêlent leurs bords dans les ombres chenues. En scintillant dans le zénith d'azur, on voit percer l'étoile solitaire. À l'Occident, séparés de la terre, l'écueil blanchit sous un horizon pur, tandis qu'au nord, sur les mers cristallines, flotte la nue en vapeur purpurine. D'un carmin vif, les monts sont dessinés, du vent du soir se meurt la voix plaintive, et, mollement l'un à l'autre enchaînés, les flots calmés expirent sur la rive. Tout est grandeur, pompe, mystère, amour, et la nature, au dernier feu du jour, avec ses monts, ses forêts magnifiques, son plan sublime et son ordre éternel, s'élève ainsi qu'un temple solennel, resplendissant de ses beautés antiques. Le sanctuaire où le Dieu s'introduit semble voilé par une sainte nuit. Mais dans les airs la coupole hardie, des arts divins, gracieuse harmonie, offre un contour peint des fraîches couleurs, de l'arc-en-ciel, de l'aurore et des fleurs. 4. Le soir dans une vallée. Déjà le soir de sa vapeur bleuâtre enveloppait les champs silencieux. Par le nuage étaient voilés les cieux, je m'avançais vers la pierre grisâtre. Du haut d'un mont, une onde, rugissant, s'élançait. Sous de larges sycomores, dans ce désert d'un calme menaçant, roulaient les flots agités et sonores. Le noir torrent, redoublant de vigueur, entrait fougueux dans la forêt obscure de ces sapins au port plein de langueur, qui, négligés comme dans la douleur, laissent tomber leurs longues chevelures, de branche en branche, errant à l'aventure. Se regardant dans un silence affreux, des rochers nus s'élevaient, ténébreux, leurs fronts arides et leurs cimes sauvages voyaient glisser et fumer les nuages. Leurs longs sommets, en prismes partagés, étaient des eaux et des mousses rongées. Des liserons, d'humides capillaires, couvraient les flancs de ces monts solitaires. Plus tristement, des lierres encore se suspendaient aux rocs inaccessibles.
et, contrasté, teint de couleurs paisibles, le jonc couvert de ses papillons d'or riait au vent sur des sites terribles. Mais tout s'efface, et, surpris de la nuit, couché parmi des bruyères laineuses, sur le courant des ondes orageuses, je vais pencher mon front, chargé d'ennui. 5. Nuit de printemps. Le ciel est pur, la lune est sans nuage. Déjà la nuit au calice des fleurs verse la perle et l'ambre de ses pleurs. Aucun zéphyr n'agite le feuillage. Sous un berceau, tranquillement assis, où le lilas flotte et pend sur ma tête, je sens couler mes pensées rafraîchies dans les parfums que la nature apprête. Des bois dont l'ombre, en ces prés blanchissants, avec lenteur se dessine et repose. Deux rossignols, jaloux de leurs accents, vont tour à tour réveiller le printemps qui sommeillait sous ses touffes de roses. Mélodieux, solitaires ségrets, jusqu'à mon cœur vous portez votre paix. Des prés aussi traversant le silence, j'entends au loin vers ce riant séjour la voix du chien qui gronde et veille autour de l'humble toit qu'habite l'innocence. Mais quoi, déjà, belle nuit, je te perds? Parmi les cieux à l'aurore entr'ouvert, Phébé n'a plus que des clartés mourantes, et le zéphyr, en rasant le verger, de l'Orient, avec un léger bruit, se vient poser sur ses tiges tremblantes. 6. Nuit d'automne. Mais des nuits d'automne, goûtons les douceurs, qu'aux aimables fleurs succède Pomone. Le pâle couchant brille encore à peine, de Vénus qu'il mène l'astre va penchant, la lune emportée vers d'autres climats ne montrera pas sa face argentée. De ces peupliers au bord des sentiers, les zéphyrs descendent, dans les airs s'étendent, effleurent les eaux, et de ces ormeaux ranime la sève. Comme une vapeur, la douce fraîcheur de ces bois s'élève. Sous ces arbres verts qu'un vent frais balance, j'entends en silence leur léger concert. Mollement bercée, la voûte pressée, en dôme orgueilleux, serre son ombrage, et puis, s'entr'ouvrant, du ciel lentement découvre l'image. Là, des nuits, l'azur, dans un cristal pur, déroule ses voiles, et le flot brillant coule en sommeillant sur un lit d'étoiles. Ô charme nouveau, le son du pipeau dans l'air se déploie, et du fond des bois m'apporte à la fois l'amour et la joie. Près des ruisseaux clairs, au chaume d'Adèle, le pasteur fidèle module ses airs. Tantôt il soupire, tantôt il désire, se tait, tour à tour, sa simple cadence me peint son amour et son innocence. Dans son lit heureux, la pauvre, attentive, écoute, pensive, ces sons dangereux, le drap qui la couvre, loin d'elle, a roulé, et son œil, troublé, mollement s'entr'ouvre. Tout entière au bruit qui, pendant la nuit, la charme et l'accuse, Adèle, en vainqueur, son aveu refuse, et donne son cœur. 7. Le printemps, l'été et l'hiver. Vallée au nord, onduleuse prairie, désert charmant, mon cœur formé pour vous, toujours vous cherche en sa mélancolie. À ton aspect, solitude chérie, je ne sais quoi de profond et de doux vient s'emparer de mon âme attendrie. Si l'on savait le calme qu'un ruisseau en tous mes sens porte avec son murmure, ce calme heureux que j'ai sur la verdure, goûté 100 fois, seul au pied d'un coteau, les froids amants du froid séjour des villes rechercheraient ces voluptés faciles. Si le printemps les champs vient émailler, dans un coin frais de ce vallon paisible, je lis, assis sous le rameux noyer, aux rudes troncs, au feuillage flexible. Du rossignol, le suave soupir enchaîne alors mon oreille captive, et dans un songe, au-dessus du plaisir, laisse flotter mon âme fugitive. Au fond d'un bois, quand l'été va durant,
est-il une onde aimable et sinueuse, qui, dans son cours, lente et voluptueuse, à chaque fleur s'arrête en soupirant? 100 fois au bord de cette onde infidèle, j'irai dormir sous le coudre odorant et disputer de paresse avec elle. Sous le saule nourri de ta fraîcheur, ami, fleuve témoin de mes soupirs, dans ces prés émaillés au doux bruit des zéphyrs, ton passage offre ici l'image de la vie. En des vallons déserts, au sortir de ces fleurs, tu conduis tes ondes errantes. Ainsi nos heures inconstantes passent des plaisirs aux douleurs. Mais si voluptueux, du moins dans notre course, du printemps nous savons jouir, nos jours plus doucement s'éloignent de leur source, emportant avec eux un tendre souvenir. Ainsi tu vas moins triste au rocher solitaire, vers ces bois où tu fuis toujours, si de ces prés ton heureux cours entraîne quelques fleurs légères. De mon esprit ainsi l'enchantement naît et s'accroît pendant tout un feuillage. L'aquilon vient et l'on voit tristement l'arbre isolé sur le coteau sauvage se balancer au milieu de l'orage. De blancs oiseaux en troupes partagées quittent les bords de l'océan antique. Tous, en silence, à la file rangée, fendent l'azur d'un ciel mélancolique. J'erre aux forêts où pendent les frimas, interrompu par le bruit de la feuille que lentement je traîne sous mes pas. Dans ces pensées mon esprit se recueille. Qui le croirait, plaisir solacieux, je vous retrouve en ce grand deuil des cieux. L'habit de veuve embellit la nature. Il est un charme à des bois sans parure. Ces prés riants entourés d'aulnes verts, où l'onde molle énerve la pensée, où, sur les fleurs, l'âme rêve bercée aux doux accords du feuillage et des airs. Ces prés riants que l'aquilon moissonne plaisent au cœur. Vers la terre courbée, nous imitons, ou flétrie, ou tombée, l'herbe en hiver et la feuille en automne. 8. La mer. Des vastes mers, tableau philosophique, tu plais au cœur de chagrin agité. Quand, de ton sein, par les vents tourmentés, quand des écueils et des grèves antiques sortent des bruits, des voix mélancoliques, l'âme attendrie en ses rêves se perd et, s'égarant de pensée en pensée, comme les flots de murmure en murmure, elle se mêle à toute la nature. Avec les vents, dans le fond des déserts, elle gémit le long des bois sauvages. Sur l'océan vole avec les orages, gronde en la foudre et tonne dans les mers. Mais quand le jour sur les vagues tremblantes s'en va mourir, quand, souriant encore, le vieux soleil glace de pourpre et d'or le vert changeant des mers étincelantes, dans des lointains fuyants et veloutés, en enfonçant ma pensée et ma vue, j'aime à créer des mondes enchantés, baignés des eaux d'une mer inconnue. L'ardent désir des obstacles vainqueurs trouve, embellis des rives bocagères, des lieux de paix, des îles de bonheur, où, transporté par les douces chimères, je m'abandonne aux songes de mon cœur. 9. L'amour de la campagne. Que de ces prés l'émail plaît à mon cœur, que de ces bois l'ombrage m'intéresse. Quand je quittais cette onde enchanteresse, l'hiver régnait dans toute sa fureur. Et cependant mes yeux demandaient ce rivage. Et cependant, d'ennui, de chagrin dévoré, au milieu des palais d'hommes froids, entourés, je regrettais partout mes amis du village. Mais le printemps me rend mes champs et mes beaux jours. Vous m'allez voir encore aux verdoyantes plaines, assis nonchalamment auprès de vos fontaines, un Tibulle à la main, me nourrissant d'amour. Fleuve de ces vallons, là, suivant tes détours, j'irai seul et content gravir ce mont paisible. Souvent tu me verras, inquiet et sensible, arrêté sur tes bords en regardant ton cours. J'y veux terminer ma carrière, rentrer dans la nuit des tombeaux, mon ombre encore tranquille et solitaire, dans les forêts
cherchera le repos. Au séjour des grandeurs, mon nom mourra sans gloire, mais il vivra longtemps sous les toits de roseaux. Mais, d'âge en âge, en gardant leur troupeau, des bergers attendris feront ma courte histoire. Notre ami, diront-ils, naquit sous ce berceau. Il commença sa vie à l'ombre de ces chênes. Il la passa couché près de cette eau. Et sous les fleurs, sa tombe est dans ces plaines. 10. Les adieux. Le temps m'appelle, il faut finir ces vers. À ce penser défaillit mon courage. Je vous salue, ô vallons que je perds. Écoutez-moi, c'est mon dernier hommage. Loin, loin d'ici, sur la terre égarée, je vais traîner une importune vie. Mais quelque part que j'habite ignoré, ne craignez point qu'un ami vous oublie. Oui, j'aimerais ce rivage enchanteur, ces monts déserts qui remplissaient mon cœur et de silence et de mélancolie. Surtout ces bois chers à ma rêverie, où je voyais, de buisson en buisson, voler sans bruit un couple solitaire, dont j'entendais, sous l'orme héréditaire, seul, attendri, la dernière chanson. Simples oiseaux, retiendrez-vous la mienne? Parmi ces bois, ah, qu'ils vous en souviennent. En te quittant, je chante tes attraits, bord adoré, de ton maître fidèle. Si les talents égalaient les regrets, ces derniers vers n'auraient point de modèle. Mais au pinceau de la nature épris, la gloire échappe, et n'en est point le prix. Ma muse est simple et rougissante, et nue, je dois mourir ainsi que l'humble fleur, qui passe à l'ombre, et seulement connue de ces ruisseaux qui faisaient son bonheur.